Yeah, so he's going to door to people and meeting them and educating them about the right way, the right process of farming and all that. And later on, when the technology developed, the farmers started understanding how to use mobiles and all that. Then he became virtual, and then he gave a virtual platform of Kisan Pathshala to all the farmers. Offices already discussed about Kisan Bank के बारे में तो this we बता have दिया है। we have one watershed He has some program we are doing. idea of making propagation. That's why he has studied. Oh. Macro propagation. We'll see the plot NABARD KFW soil project. that we have Already run na macro propagation. No, Team. we are we are planning to do macro propagation. Planning. Okay. But for that I send 5 people to Trichy National Institute for. I already teach macro propagation. No problem. So they have Actually, gone. it is an extinct variety. Okay. It's an extinct variety that it has gone from this place. Not extinct. Indigenous, Yeah. traditional varieties. Okay. Right. That's where we give food. So baby food. It is good for baby food powder. Powder. It is Now converted to powder. some the agencies. What is the name of this? Kundanwada. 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 Kundan banana. Okay. Kundanwada. It is rare. We are not getting suckers, enough suckers. We brought some suckers from VAPCK, Marodichal, Manuti. Then we got from Charapudi. Now it is not available. That's why we have planned for macro propagation to have the suckers for Kundambada. Not only Kundambada, some of our progressive farmers are doing other banana also. Okay. For the we can sell through our producer company, which is Jan Kisan producer company we are having. Okay. And that like that only we are planning. Main farming whose variety this place? This is major is paddy. Around Paddy. 60% are paddy. Banana farmers. is less than. Banana I think 15 to 16% only. Okay. 16% only. Okay. Then coconut are 20 to 23, 25% coconut will be there. Rubber is rare. Some maximum 4 to 5%. That's Okay. all. Then arecanut also is there. Pepper also. Along with Arecanut is, arecanut, pepper is there. Okay. Nelliyambadi, where some estates are having coffee, cardamom, pepper, like that. Lot of Arecanut estates. is the supari, na? Yeah, super. Beetle. Beetle. ये But ट्रस्ट it is में हम not, क्या कर रहे हैं? Whose work trust is? What is this trust about? Trust, Gangotri Trust, we are a public trust. I am the managing trustee. We are having 11 trustees. And since 1992, we have started. Okay. So, some lot of people are supporting us also. Like D2 Malayali Association, Kerala Hindus of North America. Some friends are there. Then our previous chairman son also helping yearly. They will support some scholarship and all. For school also we are running CBSE school. Then one trustee is there in Chennai. They are native of Nammara. Unna Devagi Amma Memorial Trust. They are supporting some students also. Farmer related activities are. Farmer related, we are doing a watershed program. Okay. In that organic farming we are encouraging. Okay. Now we have done some 80 samples for soil sample. Okay. Through university. They will be coming next week to give instruction for that 80 farmers. Then we have planted one oxygen belt Okay. in 2.5 acres of land owned by Parakat Bhagavati temple, Kavasheri Puram, you know. With that temple we have planted around 2.5 acre. What have you 800 planted in that? oxygen belt means those oxygen emitting plants. Only This So is what is- already planning to India and both out of countries. Oxygen Park. We are belt. also O2 Park run. We have a venture called Oxygen Park, in which we are partnering, Dr. Balram and some. But we have planted for the first time in this district. So Yeah. what all plants have Plants you I will used? show you. But, The main hero, our main hero is bamboo. but Sona, അതൊന്ന് വാട്സപ്പ് ചെയ്യേ നമ്മുടെ ബോർഡ് പരിക്കാട്ടിലെ ശരിക്കും ഓക്സിജനുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെട്ടുള്ള ഓക്സിജൻ എമിറ്റിംഗ് ദിസ് വാട്ട് യു കോൾഡ് ഏതൊക്കെയാണ് പ്ലാന്റ് ഒന്ന് വേപ്പ് അല്ലേ നീം Okay. Multi-purpose. മൾട്ടിപ്പർ നീം ദെൻ ഇതുണ്ടോ മറ്റേ ഇത് ഇട്ടുണ്ടോ
ഏതൊക്കെ ട്രക്കാണ്? ബനിയൻ ട്രീ ഇല്ല, ബനിയൻ വേണ്ട, അത് ഓൾറെഡി ഹാവിങ്. So Satyan, ഓക്കെ ഇതുണ്ടോ? how are you? I am fine. बहुत खुश हो गया थी बहुत दिन के बाद आपसे मिलने। कैसे आप So- कैसे रीड कर रहे हो मतलब so- किसान पाठशाला? मैं तो हर दिन आपके वीडियोस वगैरह देखता है Okay. किसान पाठशाला, और मैंने ये पूरा बुक्स आपकी जो इतना वीडियोस का नोट्स है Oh. ये पूरा इसमें, क्योंकि हर बार वीडियो देखने में मजा नहीं आता है ना, इसलिए एक एक वीडियो पे कुछ ना कुछ मिलता है, हाँ हाँ, उस तुरंत उसमें नोट करके रखता हूँ मैं। आपकी फार्मिंग का वीडियो देखा मैंने, फ्लड इरिगेशन हाँ, कर फ्लड इरिगेशन ओके, मैं पहला बार अभी तक बनाना का फार्मिंग नहीं किया है। Okay. यहाँ का पूरा पैड ही है। पेड़ी है। पहले बार मैंने सोच लिया चलो एक बार बनाना भी प्लान करके देखता है क्या है। यस ये यस, ट्रायल के लिए देखा लगा हुआ है। हाँ हाँ, जब तक ट्रायल लगा हुआ है उस समय पूरा ठंड था और फ्लड इरिगेशन भी था, ओके। दोनों के वजह से तो ऑफ टाइम में ट्रायल हो गया आपका, रॉन्ग टाइम। रॉन्ग टाइम पे ट्रायल हो No, गया। no rain, no. Mortality rate is high, very high. That's why we are planning for macro propagation to feed them additional like that. Lot of resource persons we are having, some service motive. I have not understood the reason why the farmers here are taking this harvest only once for banana here. What is the specific It means reason? here maximum 12 to 14 months. No, around 12 to That's it, 14. that's That is the main Ah, issue. that's Here the the main main thing. thing of banana is But we have suggested intercropping. No, intercropping is fine. Hmm. But why are they taking the yield only for single Single cycle crop, no, single. and then they cut it off and Cut they it don't off. use that land for the same plantation? No, no. What is the reason? they Reason don't means know. they don't know. Actually, to be frank, So- from my side, Yeah. I'm telling you because I know major of banana, main people who are cultivating the banana. I know. मेरे फ्रेंड्स वगैरह बनाना खेती करते हैं जी, उनसे भी पूछ के मैं जो लगा हुआ है हम्म। पहले उनसे पूछ के लगा दिया है ओके, फिर उनको छोड़ दिया है क्योंकि अगर उनके पास उनके तरीके से जाएगा तो मैं सीख लिया एक ही साल आएगा, एक ही साल आएगा एक ही साल आएगा। चलने वाले नहीं है। What I would like to bring to you, because it's a very long thing to be discussed. At a go, I will not be able to explain. Dr. Balram is having specialization in banana field, banana plantation. Banana only. Banana. Or we are Sustainable. having papaya also. बैम्बू No, बनाना, that is multiple a crops. multiple crops. Main his is bamboo, so we call bamboo and Balram. Hmm. It's No, yeah, his name is like that, and bamboo and Balram and banana. So main thing his work is towards the sustainability. That the techniques which he tells, which doesn't involve any kind of expenses. There is no expenses to the farmer, but it is just the way you plant it, the technique by which you plant it, 70-30 farming, and little change in methodology of how you fertigate, Yes. and your yield will be really good, and the size of the bunches will be good, the weight will be much more than what is expected, and then you can take it for multiple cycles, Yes. year after year. So after we study, because we want to know why we are roaming in south, everywhere we are seeing that people are not taking it to the next cycle. They are just cutting it off after the first Then they will harvest. take another. And there is no reason anybody could give us, any farmer or any advisors to the farmer. They are not able to tell us why they are doing like this. Whereas the soil quality is so good, the retention of moisture is really good. The small techniques what Dr. Balram brings out will help in more yield, will help in multiple years of harvesting with the same plantation. That we want to teach the farmers, that we want them to adopt from us and go ahead. It's not about expenses, it's not about paying anything to us or something. Teaching them regarding It is this. teaching them the right technique of plantation. The only one crop is. അല്ല അതാണ് ഞാൻ പറഞ്ഞതിൽ നമ്മളിവിടെ ചെയ്യുന്ന സൗത്ത് ഇന്ത്യയിൽ നമ്മളിവിടെ ചെയ്യുന്ന എന്താ പറഞ്ഞത് എല്ലാവരും നമ്മൾ പറഞ്ഞില്ലേ 12 മാസത്തെ പ്ലാന്റേഷൻ പറഞ്ഞാൽ ഒരു പ്രാവശ്യം നമ്മൾ പ്ലാന്റ് ചെയ്യും 12 മാസം കഴിഞ്ഞിട്ട് അത് ഹാർവെസ്റ്റ് ചെയ്യും. ഇപ്പോൾ 16 മാസത്തെ വാഴ കൃഷിയാണെങ്കിൽ നമ്മൾ പ്ലാന്റ് ചെയ്തിട്ട് 16 മാസങ്ങൾക്ക് ശേഷം നമ്മൾ ഹാർവെസ്റ്റ് ചെയ്യും. അത് ഇയർലി നമുക്ക് ഒരു പ്രാവശ്യം ഹാർവെസ്റ്റ് ചെയ്യാൻ പറ്റുള്ളൂ. പക്ഷേ ഡോക്ടർ ബലരാം കിസാൻ പറയുന്നത് മൂപ്പരുടെ ടെക്നിക്കിൽ എന്താ പറയുന്നത് പറഞ്ഞാൽ ഒരു വർഷം
രണ്ട് പ്രാവശ്യം സെയിം ഫീൽഡിൽ മിനിമം 2 പ്രാവശ്യം ബനാന ഹാർവെസ്റ്റ് ചെയ്യാൻ പറ്റും. അതായത് ഒരേ നമ്മൾ വെക്കുന്ന സാമ്പിളിങ്സ് ഒറ്റ പ്രാവശ്യം നമ്മൾ അഡോപ്റ്റ് ചെയ്യുള്ളൂ. ആ വെക്കുന്ന ഒറ്റ പ്രാവശ്യത്തിൽ നമുക്ക് മൾട്ടിപ്പിൾ ആയിട്ട് നമുക്ക് ഹാർവെസ്റ്റ് ചെയ്യാൻ കഴിയും. ഇത് 2 ഇയർ 3 ഇയർ 5 വർഷം കൂടെ കൊണ്ടുപോകും. അത് ഒരു 5 വർഷം വരെ തുടർച്ചയായിട്ട് നമുക്ക് നല്ല ടെക്നിക് യൂസ് பண்ணானா ഒരു 10 വർഷം. But here the suckers are, the plants are taken by VFPCK tissue. That's why they are planting. There is And no then next problem year- in that. അതേ അല്ല. We have our own tissue culture lab. There also there is differentiation in type of plants which we sell. There is a specific plant called BK plus with lesser number of cycles. There is a specific plant called BK banana. There is G9 plus. Am I right? So all these varieties are there. Every variety is different in itself. BK early, and then there is another from sucker, directly from sucker. So that also we teach, because a lot of farmers who don't want to go for, who don't have that much of capacity to go for culture. So we teach them how to go with suckers. Suckers, okay. So every type of farmers we are taking, all brackets of farmers, the poorer to poorest and the richer to richest. But we are teaching them the right variety, right way of going about it, technique, how to, what to utilize. So that we want to teach them and, you know, understand, like maybe his field. We are visiting his field and we are visiting his neighbor's whatever field. So we will tell him the right way. So tomorrow when his produce comes, you can see yourself that what is the difference. And nothing much, he doesn't have to really invest. It is we are investing our time and our interest to his field, basically. Because he is interested, he is keen to make a good step, move a good step ahead. So we are there standing with him. If farmer doesn't take interest, we can't do much. So they have to be How educated. many plants in 1 acre you are selling? 600? 1,000, 1 acre. Banana, 1 acre, 1,000. 1 acre. Hello? नाला उड़वन एक डाउट तो वैरायटी एक्चुअल ना सेकंड नंबर है. जैसे नेंद्रन मैंने अभी यहाँ विजिट किया, समझा, पहले से भी मैंने समझा था, तो नेंद्रन की एज ज़्यादा है और You want इनका एज CD projector? There, tomorrow? मैंने अभी जो साइट विजिट किया तो समझ में आया था कि 13 से 14 महीने में 3 टाइप की वैरायटी अवेलेबल है. ओके. एक नेंद्रन की वैरायटी है 10 महीने के अंदर पूरा कट करके निकालता है. नेंद्रन का ही नेंद्रन का ही कैरेक्टर है. ओके. कैरेक्टर है. उसमें क्या है कि उसके अगर हम ठीक ठाक उसको देख लिया तो 20 to 25 kg मैक्सिमम Okay. यील्ड देता है. Okay. वो एक टाइप की वैरायटी है. 20-25 किलो ही आएगा. 20-25 किलो मैक्सिमम, तो देख लो 25 के नीचे ही, ऊपर Okay. जाता ही नहीं है. Okay. वो भी ठीक ठाक केयर करके देखेगा तो एक टाइप की वैरायटी है. उसको बोलते हैं तेनी नेंद्रन. तेनी नेंद्रन. मेटपाड़े नेंद्रन, उसका नेम वैसा जाता है. ओके. वो 10 मंथ्स का है. ओके. दूसरा वैरायटी है 12 to 13 मंथ्स का है. उसका जो एवरेज मंज वेट होता है 30 to 35 kg. ओके. उसमें आता है किंडल नेंद्रन, किंडल. आट नेंद्रन, किंडल नेंद्रन, आट नेंद्रन, ओके. ऐसा ही आता है. इसका भी नेक्स्ट स्टेज का एक प्लान है नेंद्रन का. वो 16 to 18 मंथ में ही फल देता है. वो उसका वेट मंज वेट तो मिनिमम तो 40 के ऊपर होता है. 85 to 45 ये के मेन बीच में बात जो होता मैंने है. बतलाई थी ना पहले भी कि टिश्यू कल्चर लैब में जैसे जैसे साइकिल प्रोड्यूस करते हैं तो हर 28 दिन में बोतल में से क्लोनिंग होकर के उसको कट किया जाता है और नया पौधा तैयार किया जाता है. तो जो उसके पत्ते आ जाते हैं, एक्चुअल में जितनी ज़्यादा लेट फ्लावरिंग आएगी उतना ज़्यादा उत्पादन आएगा. वही बात आप बता रहे हो कि 16 महीने में जो हार्वेस्टिंग आती है उसका 40 प्लस आता है. 40 प्लस आता है. जो 13 से 14 महीने में उत्पादन आता है नेंद्रन का, वो वैरायटी का ऑलरेडी 30 प्लस आता 30 है. प्लस आता है. और जो 10 से 12 महीने में आ रहा है वो 20 प्लस आता है. 20 प्लस आता है. तो इसमें अल्टीमेट पत्ते फेंकने की क्षमता जिस वैरायटी में ज़्यादा है, जिसमें ज़्यादा लीफ आ रही है, जितने ज़्यादा पत्ते आ रहे हैं उतना उसका उम्र बढ़ेगा, उतना ज़्यादा वेट देगा, उतनी ज़्यादा हाइट आएगी. हाइट पे भी चेंजेस आएगा, उसमें ज़्यादा हाइट है. ज़्यादा हाइट आएगी. Height उसका आएगा. ग्राफ भी आपको चेंज करना पड़ेगा, डिस्टेंस लाइन टू Distance लाइन भी. और रो टू रो दूरी बढ़ाना दूरी पड़ेगा. बढ़ाना पड़ेगी. जैसे 700 ही पौधे लगेंगे जो 16 महीने वाली वैरायटी है 1 एकड़ में. एक एकड़. आपकी जो नेंद्रन एक है 13-14 महीने में जो आउटपुट दे रही है
उसके ऑलमोस्ट 800-900 पौधे लगेंगे, और जो 10 से 12 महीने में उत्पादन दे रही है उसके 1000 से 1100 ही पौधे लगेंगे। तो ग्राफ, डिस्टेंस, सारी चीज़ों को समझ करके प्लांटेशन करना पड़ेगा। अब फार्मर समझता है नेंद्रन मैंने लगा दिया है, बट सही से यहाँ पे जो पता है, जो आदमी लोग करते हैं वो मैक्सिमम 7x7, 8x8 उसी हिसाब से वो करके रहता है। अगर छोटा पौधा है तो भी हाँ, वो गड़बड़ है। 7x7 लगाता है। बाकी काफ़ी मैंने यहाँ समझा है। सिगाटोका इज मेजर प्रॉब्लम। सिगाटोका सॉइल बॉर्न डिसीज, soil borne disease. बनाना में सिगाटोका, ब्लैक सिगाटोका, ब्राउन सिगाटोका, और छोटा सा उसमें डिफरेंट करना है। प्लांटेशन करने का ग्राफ और मेथड केवल चेंज करना है। कोई पौधे का चेंज नहीं होगा, किसी फर्टिगेशन का चेंज नहीं होगा, किसी दिशा का चेंज नहीं होगा, इरिगेशन का चेंज नहीं होगा। बस आपने लाइन से लाइन और प्लांट टू प्लांट कैसे लगाया है, और उसमें एयर कर्टन बनाया है नहीं बनाया, आपकी भाषा में बताइए ना, जो मैंने बोला अभी। അതായത് മൂപ്പര് പറയുന്നത് നമ്മൾ എന്ത് വേണമെങ്കിലും നമ്മൾ പ്ലാന്റേഷൻ ചെയ്തോട്ടെ, പക്ഷെ നമ്മൾ ചെയ്യുന്ന പ്ലാന്റേഷൻ ഡിസ്റ്റൻസ് എത്രയാണ് നമ്മൾ ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. ഇപ്പം 5 കാറോ 7 കാറോ എത്രയോ നമ്മൾ ചെയ്തോട്ടെ, അതിനൊരു എയർ ഫ്ലോ, ഇതിലൊരു മൈക്രോബിയൽ കണ്ടീഷൻ നമ്മുടെ ഈ ഒരടിക്ക് താഴെയായിരിക്കും മൈക്രോബിയൽ ബയോളജിക്കൽ പാർട്ട് കൂടെ നടക്കും. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ ഈ എയർ കട്ടിങ്ങിന് വേണ്ടി കൃത്യമായിട്ട് നമ്മൾ ഗ്യാപ്പുകളിൽ ഡ്രെഞ്ച് ചെയ്യണം. അതായത് കുഴി പോലെ നമ്മൾ ഡ്രെഞ്ച് ചെയ്തിട്ട് ഈ മോളിക്ക് പോകുന്ന നീര്, ഈ ഒരു ആവി നമ്മൾ വെള്ളം താഴെ തട്ടുമ്പോൾ എപ്പോഴും താഴ്ന്ന ഒരു ആവി മോളിക്ക് പോകും. അത് നമ്മൾ ബ്രേക്ക് ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട് നമ്മൾ ഓരോ പാർട്ടിലും ഓരോ ഡ്രിഞ്ചസ് ചെയ്യണം. അതാണ് മൂപ്പര് പറയുന്നത്. छोटे छोटे से बेबी स्टेप्स है, छोटे छोटे से टिप्स है। अगर फार्मर उसको केले की फील्ड में फॉलो करते हैं तो केले की फील्ड में कभी भी खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है, निवेश करने की आवश्यकता है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट, नॉट कि हमने खर्चा कर दिया और अब वो वापस नहीं आएगा। केले की फील्ड में एक ही बार निवेश करना है और सालों साल उससे उत्पादन लेना है। അതായത് നമ്മൾ ബനാനയെ സംബന്ധിച്ച് നമ്മൾ ചെയ്യുന്ന തെറ്റ് എന്താണെന്ന് പറഞ്ഞാൽ, നമ്മൾ ഇതിൽ ഇൻവെസ്റ്റ് ചെയ്തിട്ട് ഇതിൽ നമുക്ക് ഇത് കൊല വെട്ടി നമുക്ക് വിൽക്കുമ്പോൾ ഇതിൻ്റെ റിട്ടേൺസ് വരുള്ളൂ. പക്ഷേ അതാണ് നമ്മുടെയൊക്കെ ഇവിടുത്തെ ഒരു പരാജയം. മൂപ്പരുടെ കോൺസെപ്റ്റ് എന്താണെന്ന് പറഞ്ഞാൽ, ഒറ്റ പ്രാവശ്യം പ്ലാൻ ചെയ്യുക, ഒറ്റ പ്രാവശ്യം ഇൻവെസ്റ്റ് ചെയ്യുക, പിന്നെ നമ്മൾ ആവശ്യമുള്ള കാര്യങ്ങൾ മാത്രം ചെയ്തു പോയാൽ മതി. നമുക്ക് റിട്ടേൺസ് എടുക്കുക എന്നുള്ളതാണ് കോൺസെപ്റ്റ്. അതായത് കുറച്ച് ലോ കോസ്റ്റ്, അതായത് നമ്മൾ ചെയ്യുന്ന നമുക്കതിൽ കൊടുക്കുന്ന ഇൻപുട്ട് ചെലവുകൾ പരമാവധി ചുരുക്കുക, ഇതിൽ നിന്ന് റിട്ടേൺസ് കൂടുതൽ എടുക്കുക. ഇത് കുറേ വർഷങ്ങൾ നമ്മൾ കൊണ്ടുപോകുക. അതാണ് മൂപ്പരുടെ കോൺസെപ്റ്റ്. We are doing in intercropping system. We are doing in 50 cents intercropping. Intercropping In is that not case, problem. no. Intercropping But is a that very case, good we have to thing. Trenches and all we cannot take. No. ഇന്റർക്രോപ്പിംഗിന്റെ എല്ലാ വിഷയം इंटरक्रॉपिंग एक अलग विषय हो गया। वो अच्छा है कि फार्मर को 3 महीने में कुछ अर्निंग आ गई, साल भर उसको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। वो तो हम लेके देखिए, चलते हैं। उनका intercropping को कहना लेके ये चलते हैं। है कि वो इंटरक्रॉपिंग कर रहे हैं इसलिए वो ट्रेंच नहीं बना सकते, उनको समझ नहीं, वो प्रोसेस उसको समझ में नहीं आया अभी। intercropping करने के साथ साथ वो भी बता ट्रेंच रहे हैं, बनती ट्रेंच है, भी बनती है। बनती है So intercropping trench can be made as along with intercropping. That you have to give 70-30 farming technique is there. because our intercropping farmers are not doing trenches and all. അല്ല, അതാണ് ഇല്ല അത് ചെയ്യുന്നില്ലല്ലോ, trenches ഒന്നും ഇടണില്ലല്ലോ. ഇല്ല. നമ്മള് അതാണ് മൂപ്പര് We are പറഞ്ഞത്. taking one plot, no? You can see. You can suggest also. It is Yes, a good yes. farmer Yeah, so we Yes. can go to that plot maybe, Yes. and we can have a better Better look and vision. vision about Vision it. के बाद में डिसीजन और अच्छे से ले पाएंगे और अच्छे से चर्चा कर पाएंगे। So shall we go there and discuss One maybe? man is coming. हाँ, सही. Ramu is coming. അല്ല, അതൊക്കെ മൂപ്പര് പറഞ്ഞു തരും. ഫെർട്ടിലൈസർ അല്ല, Yeah, മാച്ച് in- ഓർഗാനിക് It is മെറ്റീരിയൽസാണ് in മൂപ്പര് Malayalam. എല്ലാം I can ചെയ്യുന്നത്. give you അത് in മൂപ്പര് English also. പറഞ്ഞു തരും. What we have given for according to our banana research center is Yeah, there. if I can get this in English, it will be better. That I will We'll be give. able to, you know. It is instruction given by Banana Research Center. Okay. This Kannara, Thrissur. हाँ. Then Tamil Nadu Agricultural University, there is a National Institute for ICAR. That also ICAR. they have given some technical advice. Then Trichy, Trichy. also. Trichy he went. For we have selected 3 farmers, progressive farmer. They will do macro propagation. Mhm.
very good theme is micro propagation. Micro propagation Well, is not a only for single cycle banana. Kunnambada, not only for Kunnambada हाँ. alone, but other banana also, where they can sell also. Every variety. All Possible varieties. micro. That And, you can give section, no? We specialize in macro propagation. Yes, so he is the right person to advise on that. So you can maybe take his advice for those progressive farmers. You can show the fields. Maybe we can visualize and have a look and advise you But in accordingly. Palakkad district there is no farmer there. They are doing macro propagation. अभी मैं एक नया फील्ड तैयारी कर रहे हैं पूरा का पूरा आपके जो कंडीशन बाकी सब ये ICR से बनाना से सबको बोले So ये मॉडल फील्ड हो जाएगा आपका. यहाँ का मॉडल फील्ड मेरा हो जाएगा मॉडल प्रोड रेडी. मॉडल फील्ड मेरा हो जाएगा हाँ. क्योंकि उसमें तो पूरा ड्रिप वगैरह पूरा लगा के आपकी जो ड्रिप का कैलकुलेशन भी मैं इस पे रख के पूरा उसका भी मैं वर्कआउट वगैरह कर लिया जैसा ही आप बता दिया पूरा इसके बुक में है तो Actually अभी So Ramachandran start sir, करेगा. I think we can take his field also as a model field now, that we can see. because it is from the scratch. So you can. കൊല്ലംകോട് പനങ്ങാട്ടി വരുമ്പോൾ കൊല്ലംകോട് നമ്മുടെ എലവഞ്ചേരി ആയിട്ട് വരും അത് നമ്മുടെ ബ്ലോക്ക് നമ്മാറ നമ്മുടെ ബ്ലോക്ക് നമുക്ക് വി ക്യാൻ ഫീഡ് അല്ലേ അല്ല മൂപ്പര സ്റ്റൈലിൽ എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ നമ്മൾ സാധാരണ റിസർച്ച് സെന്ററിനൊക്കെ നിങ്ങൾ ഒഴിവാക്കി മൂപ്പര ടെക്നിക്കലി നിങ്ങൾ ഒരിക്കൽ പ്ലാൻ ചെയ്ത് നോക്കി കഴിഞ്ഞാൽ അതിൻ്റെ റിസൾട്ട് അറിയാം അത് 100%. എൻ്റെ ഫീൽഡിലൊക്കെ എനിക്ക് കുറേ പ്രശ്നങ്ങൾ ഉണ്ടായിട്ടുണ്ട് മൂപ്പര കോൺസെപ്റ്റ് ഞാനിപ്പോൾ ഉപയോഗിച്ചപ്പോൾ എനിക്കുണ്ടായ പ്രശ്നങ്ങളൊക്കെ ഇപ്പോൾ ഫീൽഡിൽ നിന്ന് അതിജീവിച്ച് എൻ്റെ പ്ലാന്റുകൾ വരാൻ തുടങ്ങി. എന്താ പറയുക, ഫുൾ മൂപ്പര ടെക്നിക്സാണ്. അപ്പോൾ ഇന്നിപ്പോൾ ഞാൻ പുതുതായിട്ട് ഇനി ഒരു 1.5 ഏക്കർ ഞാൻ ചെയ്യാൻ പോകുന്നുണ്ട്, പുതിയതായിട്ട് പ്ലാൻ ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. അത് ഫുൾ ആൻഡ് ഫുൾ മൂപ്പര കോൺസെപ്റ്റിൽ ഒരു വർഷത്തിൽ 2 കട്ടിംഗ് ആണ് ഞാൻ തീരുമാനിച്ചത്. അതായത് ഓരോ 6 മാസം കൂടുമ്പോഴും നമുക്ക് ബനാന കട്ട് ചെയ്യാൻ പറ്റണം. അതാണ് അതിൻ്റെ കോൺസെപ്റ്റ്. അത് 5/9 ആണ് മൂപ്പര കോൺസെപ്റ്റ്. അതായത് അടിക്കടി 5x9 ആണ് ഡിസ്റ്റൻസ്. 6 ആക് പ്ലാന്റേഷൻ മൂപ്പര കോൺസെപ്റ്റ്. वेराइटी ये जो 5/9 है ये ग्रेन 9 के लिए है, बट अनदर वेराइटी के लिए ग्राफ अलग आएगा, डिस्टेंस चेंज आएगा. वेराइटी और उसकी उम्र क्या है, एज, देन ग्राफ चेंज. डॉक्टर भाई उसके लिए मैं एक जुगाड़ कर दिया. G9 तो 10 to 11 महीने है, उसी के 10 to 11 महीने के नियंत्रण आता है उसमें कर वो तो सकता है. सिमिलर आएगा. सिमिलर आएगा. मतलब जो 10 से 11 महीने वाला है वो सिमिलर ऐसे ही आएगा. Similar आएगा. हाइट और उसका आउटपुट का जो मंथ है ना उसका ग्राफ सेम आएगा. सही है. और जो ज़्यादा लेट हो रहा है उसका ग्राफ फिर बढ़ जाएगा. बढ़ जाएगा. What we do is especially when we have seen South India land and the banana plantation, what we understood is that they need to evaluate their soil. Soil they are not analyzing, and they are just cutting and throwing off the banana plant completely. So just a second. 10. Okay. Then came to Kerala 1973. We were classmates. Okay. तो कहाँ से हैं ये आप? क्या? आप कहाँ रहते हैं? यहीं पर रहते हैं? हाँ यहाँ जी. Okay. अच्छा, he is very keen मतलब he takes lot of interest I've seen, because ये पूछ रहे थे कि कुंदन भाई का आप टिश्यू कल्चर बना सकते हैं क्या? बिल्कुल बना तो हमने कहा बिल्कुल बना सकते हैं. बोले हम शक्कर अगर आपको दें, आप शक्कर इनिशिएशन खुद भी करें. 100% हाँ. 100% उसका टिश्यू कल्चर भी बनेगा. और माइक्रो प्रोपोगेशन में पेन इंडिया सिखाता हूँ, तो वो भी फार्मर अपने घर पे ही बना सकते हैं. उसके लिए फार्मर को कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है. अभी क्या इत्तेफाक हो रहा है, आप अपनी भाषा में बतलाना ताकि पूरे दक्षिण भारत तक बात जाए. जब मैंने केले को सीखना प्रारंभ किया ना, तो चारों तरफ से एक ही बात निकलती है कि केला मतलब केरला, केरला मतलब केला. केला. अगर केले को सीखना है तो केरला जाना जाना पड़ेगा. पड़ेगा. केरला की मतलब भूमि जनक है केले के लिए. केले के लिए. तो काफ़ी दिनों से सपना था केरला जाना है, केला सीखना है, वहाँ वैरायटियाँ अलग अलग होती है. बट इत्तेफाक ये हुआ कि मैं अभी पहुँचा हूँ केरला, और विशु के दिन में आया यहाँ पर. वो अच्छी बात हुई. बट एक नेगेटिव बात भी है. पूरा भारत समझता है कि केरला मतलब केला और वहाँ जाके सीखना है. बट टिश्यू कल्चर कंपनियाँ और प्रोडक्ट बेचने वालों ने इतना सारा का सारा प्रोपोगेशन बना रखा है कि फार्मर का जो पुराना सही नॉलेज था वो खत्म हो गया. एक ही बार पौधा लगाना है, फर्टिगेशन इतना करना है, स्प्रे शेड्यूल इतना लेना है, बीमारियां जाती नहीं हैं, और
पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर वाला फल मिल रहा है। काफ़ी फार्मर मुझको अब अप्रोच कर रहे हैं कि आप दक्षिण भारत में आओ और हमें रेसिड्यू फ्री फार्मिंग सिखाओ। आपकी भाषा में कैसे करेंगे? റെസിഡ്യൂ ഫ്രീ, അതായത് जो मैंने जितना बताया वो वाला। അതായത് മൂപ്പര് പറഞ്ഞതിന്റെ ഒരു സിമ്പിൾ This Mr. Ramesh. ओके बलराम Balram Kisan, Dr. Balram Kisan. Hello, hello. Thank you, madam. Yeah, I'm good, good. ഗുരുവായൂർ മറ്റേ വടക്കഞ്ചേരി ഗോവിന്ദനുണ്ട്, നമ്മളെ ഗുരുവായൂരത്തിൻ്റെ ഫ്രണ്ട്, എൻ്റെ സീനിയറായിട്ട് പഠിച്ചത്, അവരുടെ കസിനാണ്. അപ്പോൾ ഇൻട്രൊഡക്ഷൻ അവിടേക്ക് വന്നു. അപ്പോൾ നമ്മൾ വാഴയുടെ ബനാനയുടെ സ്പെഷ്യലൈസ്ഡ് ആളുകളാണ്. അപ്പോൾ അതിന് നമ്മൾ ഇവരുടെ സർവീസസ് നമുക്ക് കുന്നം വാഴയ്ക്കും അതർ ബനാന പ്രോഡക്റ്റിന് ഉപയോഗിക്കാം. Then value added also we are thinking ओके regarding wine, banana wine, cookies like that. That also we are thinking to do. Because for merely selling banana it is not possible. This kunnamba, but it is a very good health product. For health, it is good for eating.